Amahera yaraje. Jewe nigera nikwegeye. Wikwegeye. Wibaza amafaranga Reka muhira iwacu je nanje nararya. Wibaza Wibaza ko ntaryo nanaje iwacu. Nararya. He, wibaza ko vyogenda gute nk'ubu? Rega muri corona biragoye badamu. Iyi korona nayo yaragowe nayo nyene ivyo kukwegera. Ngiye Mama yarashe amafaranga ngiye kuyarondera. Naye ushika nanje naryo je nafite ivyo ndya jewe. Bazi ko je nokureka canke nanje nonje umbwire nambare inkweto. He, he. Rega narikwegeye basha. Aha. Narikwegeye. Eh? Mama hera yarasiyo hamugende ntucererwe ku kazi kawe. Jewe ndagiye kandi ngiye ruguru ariko nzoza ejo ubimenye. Ntuva ngaha utamaye amahera yarasiyo. Genda guhe. Abagore bubu ni hatari. Impa. Abagore bubu ni hatari. Ubwo uhebe ufate. Impa rero. Uve madamu ndakubwira. Sivyo? Iri ni jana ugura ifiriti imwe ijana, sivyo? Saa sita uragura iyindi firiti y'ijana, sivyo? Mwijoro ugura ifiriti zibiri. Ejo nzoba naje amafaranga uzoyaronka yasi. Jewe ifiriti z'ibijumbu. Uburengeye kuba imbwa ngiye gutungwa n'ibijumbu. Jewe ubona n'intozo jewe. Jone n'intozo jewe kurya ibijumbu Reka. jewe. Bya misi yose. Ayo majana nayo twari Urakoze mabuja. Ndayaza. Ndaza kuyakoresha. Urakoze mabuja. Yatware nye. Urayakoresha icyo mwageze kwitiba. Amajina ni yewe umugore mwiza nka wewe. Ndabi ibara. Masha urakoze. Bro, kubera iki abamaraya mubaha menshi umugore ufise mu nzu vrema ukaza kumuha amajana ane? Ariko umugore nk'uyu mwiza vrema ishurwe ryiza abarundi bose We, bararira we. ugaca umuha amajana ane? We, Oya birambabaza cyane. umviriza aho mpaka ivyo ni ibiki none wewe? Abamaraya boko mubaha menshi. Mumbwire. Umugore Arantereye amajana ane aragiye. N'undi munsi ntuzusubire uyu ni umugore wawe. Rekura. Ah, ndagiye wapi? Rekura. Wapi? Man. Amafaranga yo aranesha. N'uyundi munsi. Muyo man. N'undi munsi ntuzusubire umugore wanje. Je nakoye. Inka 30. Wogeza none. Sereka ndagusiga amafaranga yawe. Kwanza umve banzo aya mafaranga Ndakuha amafaranga y'iwanjye. Gereza none. Urabona umuhimbiri w'umupangayi aza gutanga rasiyo mu rugo rw'iwanjye jewe mwana. Umviriza. Jewe n'amafaranga mfise jewe. Eh, Mwana nemerera ashobora kubanza. gasuzuguro. Umugore wanje mwiza nk'uyu wewe urashoboye kuza ukamuha ubufaranga bw'inzu. Eh. Reka ndamuha amafaranga ya rasiyo jewe je kuri ko ndi umuntu w'umugabo. Madame ndaguha 20 000. Impa. Ndaguha ejo. Urumva eh? Sivyo? Bisabe. Migabo y'imya gusagaho. Amadorari agenda nk'imitungo y'intebe.